Kami dari sektor Kanaan mengucapkan banyak terima kasih kepada semua Amang Inang dan juga kepada anak kami Naposo Remaja HKBP Cimanggis dan juga nahu hormati kami Amang Uluan Dohot Sude, Amang Parhalado Inang Parhalado nah hadir di gereja tahun. Sekali lagi kami dari sektor Kanaan Sekolah Minggu mengucapkan banyak terima kasih. Inilah anak-anak kita, regenerasi kita yang akan meneruskan kreativitas nanti di gereja kita. Melihat tema di Pesat Rohanami, Tuhan memberkati. Ala na mulat nama parsorata di Manogoton ador sta mulai sta para di roh haro pikirata ala ni jumulo mahita martang yang nahohom martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhan tamared de mahita sabuk ke nomor sarasap lonom ayat sara 1 ayat 3.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu diperbadia na tu mapalangi dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus naung gabi hapistara sed debata tu hita, gabi hati gorar dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di bono agijang, salehon matuhami rohana tugu na badia, pikiran naringgan do rohana ringgas pasauton ulaon naringgan, salehon madame tuhami, asa sonang hami mangulu di bagasan pangodingim, saya masih ketuhatam mahami maradopon salu musunami, seramoti jala pargugoy mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta marid demaita. Patik ni debata di minggu tasadarion ima dari bus sampai salmel bidu 27 ayat 4 sonom madiro di si. Ainak pemperdalan ahu dirura lingguman ni hamatian dang huhabiari parmaraan ai hodo namadongani ahu tukok mudo batahim mga puliau ido sahakna at tongrak mangido gugo mehita tutuhan debata mangulahon na hempat tu patiki. Ale Tuhan debata, saya pargugoy mahami, mangulaw na partit mi. Amen. Tapuji Tuhan ta marid dahita. Tato poti maru satana gudang itu adupan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon. Protujolo ni habang sahabari ummi manopoti jala mangagukod dosa nami. Mas sayujud dohar sake hami ho mahite-hite pikiran dohot hata dohot pabahanan nami naruai.
dang huha hulungi hami ho sian nasa rohanami, dohok nasa ate-ate nami, dohok nasa tudi nami, dohok nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosod diri nami hubain hami, di baheni tamado rimasamu jala uhumamu hami tu hamatian selileng nilileng nei, alai nama purus mahami nuaing tu asini roham na gudangi, mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhuna, serupi mahami paubah rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan miroham, si panguluhami dohot alani warbuna badai. Ale Tuhan, seasima roham dihami halak nada ngolon. Amin. Baga-bagani debata taringot tasesani dosatta. Para siroha jala perdingkan basa du Jehovah, labat tarismas jala para siroha godang. Idang dibayat tuhita hubar tu akka dosatta. Jala idang dibalus setuhita hubartu akka hajahatotta songon asini rohani ama-ama mida akka anakna asini rohani Jehovah di akka na makkaberi ibana hasangapum madi debata dari kijang. Amin. Ta puji Tuhan ta marid de mahita. Hatani debata turpuk epistel dihita di manunggu ton di mana dibuat sampai salmen bidu 24 ayat 10 nomor 1 20 tolu mar soring mahita majaha sonom ma didok disi saya manata du mataku mata ni Jehovah tu akka partigor jala pinggol na tu angguk-angguk nasida. Manganggu hidup akka partigor gabi ditangihun jauh bado. Jala di perlu nasida sian hagukutan nasida sasude na. Lan peparnya hapan di partigor alai di perlu jauh bado ibana sian sude nai. Saya hamatehon di parjahat do hajahaton. Jala saya marutang do sukut akkana makkosom partigor rap kita dia 20 tolu. Ditobus jauh bado hosani akkana posona. Jala indang marutang sogo sude na marhapurus antibana ima sahakna mertua do halak na tumangiun hatani debata jala na posa. Amin. Ta puji Tuhan ta marede mahita. Oh
dak pemahat ha porsiatai songon nani hatindak ko dinungat ta sa porsiaw di sadok pertibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogon satu dosan natu mapalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubun ni si Maria nagabe-gabe seton di purbadia adora suabubuhan ido tuhatta natu mau nabernit di panghuman ni silatus namate tarpajan loibana di hau pinur silang natu atubo notoru dung ditanom namulak mangolu di hari patoluhon namanai tu surugo lahunku samun depata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pe mamulak sogot tutanaon manguhumi halak na mangolu do namate au porsia ditondi purbadia jala aduh sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia doh dia sesa di dosa doh dia taina mandok mulak maulu sogot dang ni halak nang mate doh dihangoluan na sura suda amen. Tabegema edde puji-pujian san punguan ina Esther diuduti mamuse anon ina Deborah.
tapi kema titing na masa di bagasan minggu. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapawitiwit ma titing na maragam di Minggu 25 Agustus 2024 na perjulu Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasapulu toluhon dung Trinitatis lapatanna hasitolu sadaun ni debata. Topik Minggu togu di bagasan Tuhani. Napaduahon kelompok kortu parmingguon tanggal 1 September 2024 naparjolo pitu tolupulu ama huria ina Kamis NHKBP pukul 10 ama Jericho ina Deborah ina Hanna pukul 10 pitu remaja napatuluhon ibadah minggu pukul pitu tolupulu wib. Ibadah minggu pukul pitu tolu wib di tanggal 1 September 2024 nanengro kita memakai bahasa Indonesia. Napaopaton pertanyaan sektor. Di hari Senin tanggal 26 Agustus sektor Kanaan keluarga T Silaban Boru Manulang Judea keluarga Nyonya R Silain Boru Siahaan Efesus keluarga D Siregar Boru Sianturi Galatia keluarga Nyonya Situa M Banjarnahor Boru Manurung Filipi keluarga H Ambarita Boru Sidabutar Rabu 28 Agustus 2024 sektor Sion di rumah keluarga Niko Pane Dian Pamila Nur Betania keluarga Nyonya Parhusip Boru Lumbar Raja Roma keluarga Nyonya S Purba Boru Pasaribu Nasaret keluarga D Simanjuntak Boru Simat Jorang Kolose keluarga U Pasaribu Boru Gultom Bethlehem keluarga M Siringoringo Boru Manalu alamat Boima Taida di acara Nadong di Tangata. Napalimahon penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon di Mingguta Sedarion di kebaktian pukul pitu tolupulu wib ima sekolah minggu sian sektor Kanaan. Di pukul 10 wib ima perhalado sian sektor Betania. Jalan di minggu naro di ibadah pukul pitu tolupulu ima perhalado sian sektor Kolose. Di pukul 10 wib ima perhalado sian sektor Efesus. Napaonopon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu Sedarion di patu-patu tado papungu pelean amplop diakoni sosial huria tapasahak ma ditiki papungu peleon paduahon papituhon pangojak konon dohot paborhaton padita HKBP Resort Cimanggis di hari Minggu Sadarion patu-paut tado ulaon paborhaton amang padita Immanuel Panjaitan MTH napidda tugas tu HKBP Resort Menteng Lama dohot pangojak konon ni amang padita Adolf Tasman nababan STH nagabe padita HKBP Resort Cimanggis Nebaru ima naniuluhon ni amang pareses HKBP Distrik 12 Deposkap pendeta Nexon Simanjuntak MTH tapatupa may di kebaktian pukul 10 wib duk simpul kebaktian pukul 10 wib patupaut tado acara ramah tama pinangido maa sama dohoti ulauni ima utusan sektor dohot utusan kategorial naung dipilit sian ganup sektor dohot kategoriali walu ruas nabaru di hari Minggu Sadarion nungagabe ruas nabaru di huriatta ima keluarga Kanmaro Rejeki Nababan Megawati Boru Simanjuntak dohot sada anak kon nasida ima Alvaro Mayor Ali Nababan nasida pidda sian GKLI Manang Gereja Kristen Luther Indonesia Banjar Pardomuan Resort Sitabba Pealangge Tapanuli Utara nasida nuang tinggal di Jalan Raya Bogor RT nomor 1 Mekarsari masuk tu sektor Filipi
molo marminggu do nasida asa jongjong manasida di nganan nasida. Mau lihat Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 1 September 2024 nanang roon patuh pauni huriat tado ulaun Padidion Nabadia tuakkan nanang maddohotisa buima didaftarhon marhite situa sektor tabi. Tuakkan nanang mendaftar asa Roma maddohoti perguruan di hari Minggu Jumat 30 Agustus 2024 maringanan di aula gereja mulai pukul 14 WIB. Pasapuluhon perlombaan penghijauan penataan taman gereja. Marhite anjuran Kepala Departemen Marturia HKBP perihal gotong royong pembersihan dan penghijauan serta penanaman pohon di lingkungan gereja. Patuh paun ni HKBP Distrik do Bulalu Debos Kapdo perlombaan penghijauan penataan taman gereja dohot payasod ni lingkungan gereja. Patuh paun nama penilaian di tanggal 2 sahatu tanggal 7 September 2024. Mardo mutusi patuh paun ni huriat tado gotong royong payason gereja dohot penataan taman na di dohotan ni tulu halak sian ganup sektor Omma Persagina. Di hari Kamis 20 Agustus 2024 ima sektor Korintus, Judea, Kanan, Efesus, Galatia, dohot Filipi mulai pukul 10 WIB gotong royong di halaman gereja dohot gedung lantai 1. Di hari Jumat Sabtu 20 Agustus 2024 ima sektor Sion, Betani, Roma, Nazaret, dohot Bethlehem, Kolose mulai pukul 10 WIB gotong royong di gedung gereja lantai 2. Pinangido ma persituyon di ganup sektor laho mangutus ruas na laho maddohoti gotong royongi laos ta usahahom mabuan tanaman na di bagasan pot siala keterbatasan ni lahan ni gereja ta. Pasapuluh sadahon torop ni ruas na maddohoti permingguan tanggal 11 Agustus 2024 250 halak. Pasapuluh duahon ruas na marulang tahun ulang tahun kelahiran 45 halak, ulang tahun pernikahan 7 keluarga. Padita dohot perhalado HKBP Manggis pasahaton selama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 sia 1 tanggal 25 Agustus 2024. Hatani debatana pasikop pelas niroha tersurat di pesalmen 10 sada ayat 10. Sai pamahapokku do ibana sarimatua jala batari dahonokku do tu ibana hatuauku. Pasapuluh tuluhon pelian iuran diakoni sosial huria torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 sada kakak gudangna 2.600.000 rupiah. Pasapuluh pato pelian bulanan tahunan torop na pasahaton pelian bulanan tahunan di bagasan mingguon 10 sada kakak gudangna 2.445.000 rupiah. Mau lihatema di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Agustus 2024. Tu akan aso pasahaton dope tayngok ma amanginang makarikoton pasahatos sa ganuk bulan tu huria marhite perhalado sektor tabe. Pasapuluh limahon keuangan huria tu huria 9.046.300 rupiah pembangunan 1.522.075 rupiah sentralisasi Manang Pusat 8.621.125 rupiah jumlah 10.207.500 rupiah. Molo tungadong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu parhaladu radio kami paninggaton songonima titing namasa dohot si pamasaud di tonga-tonga ni huriatta sai di pasu-pasu tuhatta ma peliani baik sangap di Guarna mau lihat. Tapi kema ede puji-pujian dari beton ni Puan Ama Salom.
Tapuji Tuhan tahu mata papungul pilihan sada lot sada be. Yesus,
Kami ni debatana sumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Sialumma di hita salutna. Amanami do inanami nang hita tahe namat pungu di bagasan tikion. Adorang sohu jahok kami hatan itu hatta nagabi ujahan di ngoluni parto diota. Parjulu do honon nami matuhamu amanami do inanami. Oma na parpudi hami dinalaho pasahaton ima barita nauli nang di pakubasion di tonga-tonga ni Huriata di HKBP Cimanggis domu di pamasa di Huria ni HKBP ima perpindahan manang mutasi jalataka sudata boto nunga diujako kami gabi na mangulahon di pakubasion di HKBP Menteng Lama. Alani amang na amanami do inanami nahuhawlongi hami. Tumaselas do roha di parsaurat tadi salilingon. Tangyang nami tu hita saluhutna. Toktong mamarsi hohot hamu di nalau marharinggason. Jala toktong mahamu marsada di roha. Di nalahu toktong pauliulihon huriaon. Jala bui saluhutna dari damanang aka parbui na dinggan di tonga-tonga ni ngulta lumobi na makobasyon ni Huriay. Alani siya kami nang di tonga-tonga ni keluarga kami sadiri na mangula na saylaon hurang lobi 5 tahun lobi na makobasi di Huria di HKB Cimanggis songon uluan ni Huria moliate ma donon nami jala masuk maham yan non mamuka di sasitonga mulai tanggal 10 seda nasalpu makubasi haminunga di HKBP Menteng Lama jala toktong ma marsada ni roha hita makubasi di tonga-tonga ni Huriat tadi sona ni uluhoni padita adop tasman nababan nagabi uluan ni Huriata imana neng diujakon anon di permingguan harian jam 10 dia kana hurang nalubi diamang inang di pakubasion nami masih ajuan mahita tangyako kamu mahami anggian di sudi aka pakubasion ni hami makorhon tuhaudion hamuliaun ni debata jala pos rohata molonunga toktong di tangyako kamu hami akan naposon itu hatta songopadita hami denggado nang parbue ni aka todi di tonga-tonga huras ni huriam manang di dia pe dia ka hurang robi saya toktong masih ajua kita jala memang tangyang nami anggiap mah sudi hamu di BG hami nang tuhaduan toktong di bagasan pasu-pasu ni tu hatta barita nauli nagabi ujahan di bagasan jamitan minggu sadarion ima di minggu pasapulutulu dung dini tatis ima sian Efesus bidu onom hujah masian ayat 10 roh di ayat 20 dukoni gabi tuguma rohamuna di bagasan Tuhan ini dohot di bagasan haguguna na tugui soluko kamu ma pahean sinjata nasian di mata asa taralohamu uti-utian ni si polisi ay dada marukil hita mangalo mudar do sibuk aka harajaun do aka parhuaso akasi gonggomi hasiangan hahulumonon aka todi hajahaton na digijangi dibani jalo hamuma pahean sinjata nasian debata asa terbaik kamu mangalo di ari najahati jala hot jongjong dung dipatuduk kamu sasudena atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan digoting muna akan naung manulukon baju-baju pertahanan imah hati gorani marsipatu mapat munalaho makaringgason barita naudi pardamiani aku ni sudenai jalohamu malubu-lubu haporsioni hai topak kamudo marhitesiani sude sumbia apa ni perjahati jakok kamu ma nang tahuluk haluaon do podang ni todi imahata ni debata martangi yang mahamu
mardongan sadok pangiduan dohot ilik-ilik di bagasat todi manang sadi haripe huhud dungo jala jugul toktong tumangihon saluhun akka nabadiai nang ahu be ase dibuha pamangaku mandok si dohonokku lau pabotohon hahumion ni barita nauli mardongan hiras niroha aitu sido disuruh ahu na tarateon asa merhiras niroha ahu disi makata hotsa songon natama ima sahatna dihita salhutna amanami do inanami nahina holongan molo tapayutihut sian si paingot na sian apostel Paulus tua kahalak Kristen nadong di Efesus takas do didok di hati dakon si Paulus na kiningan ditiki ibana natarate manang natarhurung ibana di sido di bege ibana godang do akatan tangan do parukilon ya kahalak na porsiai ujui ima halak Kristen nadong di Efesus ima dinaloma pertahaton ima haporsion na tu Yesus jala ido na didok nakininga di hata si paingoti manang hata sosososoi ikong gabi tugu mahamu di bagasan Tuhani doh di bagasan hagugoon na tugi masa on rikot di haton si Paulus ikut tugu rohamuna di bagasan Tuhani jala di bagasan hagugoon na tugui ala odo nagabe dasor di tonga-tonga ni ngulu ni akahalak na porsia tu Yesus ima dinalo mangalo di bagasan akaparto tangan isarana di gobarhon di bagasan trupukon dus doi amang inang di tonga-tonga ni ngulu taon di ganup tiki songon ngulu na di bagasan parto tangan do atau disebut dengan perjuangan menghadapi banyak tantangan mulu di gobarhon si Paulus nakiningan songo sahalak soldadu manang tentara dinalau mengadupi akapar porangani songo nida di gobarhon si Paulus do ngulu ni halak Kristeni bahkan di bagasa di gobarhon nakiningan aidada marukilita mangalo mudar do sibuk bahwasan tantangan hidup manusia bukan persoalan makan dan minum masalah yang berhubungan dengan kebutuhan jasmani. Ali justru didok di bagasan trupukon akara jaundo dema hagogoon namasa di portibion nebui menggeser di nalaho paubahon para si hohoto ni jolmai lau mangito Yesus. Lagi di zaman waingon taboto dia teh adong dosa dapat doan didok siapa yang memiliki kuasa atau siapa yang memiliki suatu kekuatan itulah yang menguasai harkat hidup manusia secara orang banyak. Boido tahilalate alani hagogon, alani huwaso, alani jabatan ngol ni jolma anggodang di bagasan hapor seau natakasi mana mangul di bagasan dirina manangdang dietong ima nasa na jinalonai huasoi na siya debata pasti dipakai mah huasonai lau madabuhon ngolu ni jolma gabe boido huma susah ka jolma yate idom bani terbarita dia mu amanami do nami di partikianon tertindas tercecer terbelakang bahkan disingkirkan ngolu ni jolma apalagi dang adong mardiah dia na met di tonga-tonga ni aka dihita zaman na majuon alania ala adung duna gugu marharajaon aka jolma nama niop harajaon na huaso idung bani dinok tugu mahamu alam mulu didok tugu mahamu di dia hatugu ni hita halak Kristeni laho taasakon manang tapatujuluhon di ngolutta iman didok di bagasan haguguonna natugui jodoh halak berpikir molo kekuatan ikon alondo kekuatan gitu kan molo contohna
istirana di bagas ngulu nuaingon, molo di persenjataan yang kuat harus dihadapi dengan persenjataan secara kuat. Tapi dia mau menami di nanami, molo secara fisik di Portugal mungkin itu bisa berlaku. Ale di balik ni si pata jolma na mangasong gogo, boy do tubang di bagas ngulu ni ta jolma molo dialo marhite aka ngulu nama kanguluhon ima hatani debata di nguluna. Salah satu na boy ta ingot seorang tokoh besar di India teh, Mahatma Gandhi. Boy do tabo to ate Mahatma Gandhi, satu tokoh yang sangat luar biasa do. Dina laho membuat India laho mangalo ima kolonialisme ni hala Inggris ate. Dalam memang tokoh on termasuk salah satu tokoh yang sangat luar biasa di zaman di tiki masa berkuasa Inggris di tengah-tengah dunia. Aduh di dok si Mahatma Gandhi di bagasan tiki bahwasannya melawan senjata, memelang kekerasan haruslah dilawan dengan kasih, dengan kehidupan, dengan kelembutan. Itu makanya satu moto si Mahatma Gandhi adalah no violence, tanpa kekerasan. Hadapi semua kehidupan kekerasan dunia dengan kasih dan kelembutan. Jalan ternyata itu, nah sangat mapan dia Muhammad Nami do inanami di tengah-tengah ini sejarah nih bangsa nih di dunia. Sempat Mahatma Gandhi kecewa. Ala ditanda do hala Inggris adalah orang Kristen, orang percaya, pengikut Kristus. Tetapi mengapa mereka melakukan penjajahan atau mengadakan suatu bentuk penindasan beberapa negara-negara yang bisa dikatakan negara-negara kecil. Sangat doi mana belajar sian gumudang nah diinspirasi dengan cara Yesus, pelayanan Yesus kepada orang-orang yang kecil, orang-orang yang tertindas, orang-orang yang tidak terhitung dari dunia ini. Dia sangat salut. Yesus dia mengatakan dia datang ke dunia ini bukan untuk menegakkan kerajaan dunia, tetapi dia mau datang ke dunia, diutus ke dunia untuk menegakkan kerajaan sorga dalam hidup manusia. Tak obui do dia Muhammad Nabi do nami kita menghadapi kekerasan ini do tiati, menghadapi totangan nakiningani. Idem bani didok di bagasang ulutta. Adok sada endina menghadapi pencobaan, menghadapi berbagai tantangan hidup, hadapi lihat dengan senyum katanya, smile. Karena apa itu lambang dari smile katanya tuh? Itu melambangkan adalah keteduhan dengan kasih. Anggo hita do lujuk lo kan mangalo akan dia Victor seram do hita kan. Tarsoni maju kan. Ini do memang dia. Itu rasing do molo nungat dang dapat rohana mangalo ide to. Memang kita menghadapi sesuatu itu memang agak sulit ya, kalau apalagi sesuatu yang tidak dapat di dalam hati. Tapi ternyata di dalam kehidupan orang yang percaya dikatakan hadapi di bagasan hatogu di bagasan Tuhani. Molo didok hatoguon di bagasan natogu ima Tuhani, ima dari gobaron nakiningan adong piga-piga. Nah didok asakonota manang handal honota atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan. Itu adalah natugu ima, berikatkan kebenaran. Tali pinggang harus diikatkan. Taboto do fungsi tali pinggang dua tekan. Asa patuguhon pagomoson taringotu molo hita marpakaian apalagi ka ama kan. Molo da marhohosot kan. Songona molo dia mebiar las peut borat doi kan. Idui molo kaina pe ngamulai marhohoso sonari apalagi ina. Dang marhohos ape pebelgehudo ukurani nai pakai nai bah ngagawat biya teh. Kesiapsiagaan kita sebagai orang Kristen memang harus teguh
tugu hap hasit tongani ikon takas ditegakkan. Odo didok nakinan tadani didok na jongjong hita di bagasan hagugu na tugui. Na paduaon didok imana didok nakiningan manulukon baju-baju pertahanan. Memakai pakaian jirah, baju jirah. Songo tentara adong do baju na ya temolo di halak Roma. Pakai pakaian bosi do, pakai bosi. Asa molo adong do aka senjata tu manang na hujur, manang parang manang dia dang boy hona tu daging na. Alai odang ida di dok ni di gabar hon nakiningan. Alai baju jirah kita imana di dok nakiningan di dok ima baju pertahanan ima di dok hati gorini manuluko baju-baju pertahanan hati gorani. Dos dui hati gorana sian debata. Dia bertamengkan untuk kebenaran Allah dalam hidupnya. Selain dia hidup benar, dia dah bertamengkan kebenaran. Marsipatu patmuna lau makaringgason berita nauli. Ayadong do se deba si pata salah mengatusi. Saya dipudah umma marsipatu ma patmuna. Marsipatu ma patmuna. Ale titik dang lau diuduti musete. Atong molo tu gereja marsipatu. Manang tu dia marsipatu ninna. Apa na didok molo di ayat namang ihud patuduhon haringga sodoi. Gunang jolma lau tu gereja molo dia ka piga-piga dang apalah marsipatu ati. Ale anggo gobaronon molo dok marsipatu molo mardalan ibana ngadong pos ni roha. Dakona suga, dakona kaca, dakona karagam na asing. Ale molo nunga adong alas di tonga-tonga ni ngoluta lau mardal di tonga-tonga ni hasianganon marhite berita nauli makaringgason berita nauli di ngoluta kita tidak akan takut. Songona di hati dakon ni Raja Dauti nakpe mardalan audi di rurani linggomani dang mabiarau aide batado nama dongani au na mengiring-iring au. Jadi hatan itu hata do eti. Jadi mulak do pertahanan ni sesitong na ima di bagasan nguluta. Baru na didok di bagasan aka ayat imu se jalo hamuma lobu-lobu haproseahon. Asal haito pakkamuma ima sumbia api perjahati. Jalana parbudi didok jako kamuma tahulu haluan doh podang itu di ima hatani debata. Alani do dia muama nami do nami di tonga-tonga di perdaling ngoluta molo mangihuton nani dok ni hatani debata di son pasti hitam monang mengadupi aka manang aha namasa di tonga-tonga luta ala niaha ala rap do debata do hita marhite hatana nama ngolu di bagasan ngolu parto diot tayate atong odoma naga besi hangul honotta so tunggabe taetong aka hagogom portibion secara fisik ngulu ni jolma nabui hira di dok kita nabui membuat kita tuh hanguluan dok las ni roha masih gudang jolma nabui asa kononna di portibion alai gudang do sian akan mangasawoni madabu nguluna baik di tonga-tonga ni keluarga baik tonga-tonga ni parsaoran na di parkarejuan na mangadupi manang ahape ikut sadado ikut togudo hita mangadupi saluhut nai di bagasan haguguun na tugui ima tuhat tayate margugu mahita lau mangulau-ulat ta margugu mahita lau mangasau debata di nguluta molo odo naga bisitio pota kita pasti menang molo tu hatta dodongata ise do alota lapatan na di bata do mangalian hamonangan di hita tu hatama nama masu-masu saluhut pardalani ngoluta amin martangyang mahita muliate ma Tuhan diajari hodo hami mamakke ngulu nami marhite na mangujakkon pertahanan nasiaku ya li Tuhan alania li Tuhan di bagasan tikion di
di bagasan pos ni roha nami tuho Tuhan. Babuadang adong nabui jalon nami hamonangan lau mengadupi ragam ni parsoryon ni ngulu nami. Jala takasali Tuhan maragam do wadupi hami di tonga-tonga ni ngulu nami. Alai molohodo ali Tuhan. Nagabi pertahanan di tonga-tonga ni ngulu nami marhite hatami. Nagabi ujan ngulu nami monang dohami mengadupi saluhutna. Tuhan debata molian tema nang di saluhut dengan ni basam na toktong mangiring-iring pardalan ni huriam. Alani Tuhan saya hormat toktong dinalau makang mangalen gugu tu salut ganu ruas ni huriam nang parladu dinalau toktong mangasahoko dinalau makubas ni huriam baik di tonga-tonga ni permingguan baik di tonga-tonga ni aka pertangyangan nang di aka napatanakon hata ni debata di ganup aka ulaun kategorial. Tuhan debata asima roham nang di bagasan tikion tuhodo pasaton nami di sudi ulaun nanang pinatupa ni huriam marhiti ulaun nama ngojakon dok napa borhaton di akan aposom mali Tuhan nama ngula di huriam pati rumah dia ka ulaun nanang pinatupa di permingguan jam 10-an non lasongoni ali Tuhan dia lasorohan nami ima nagabi ruas nebaru ima di keluarga ken maro jerejeki nababan dohon inatai Megawati Burusi Majutang dohon sada yang aku nasida alparu mayor ol nababan Tuhan bain mana sida gabe ruas na mangulu ruas na toktong makanguluhon hatam di tonga-tonga ni huriam. Tuhan dibata dia karagam pakubasion na di progapun huriam saya tupahi jala lehum mali Tuhan parbui di salhut nai dia karuas ni huriam namar ulang tahun ali Tuhan baik ulang tahun di kelahiran doh di parsaripion saya mamasu-masu ho ali Tuhan di ngulu na sida sigan upari leo malas ni roha hahi pason tabanya kapasu-pasu gudang ali Tuhan di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga dia kapangulaun di ganum nasi dabi lo sido ali Tuhan pasaton nami selalu akaruas ni huriam ali Tuhan nama pasaton akapilian na meragam ali Tuhan baik pilihan ni ganum aka permingguan nang di pilihan ganum bulan nang pilihan nang di aka diakoni sosial don aka silas ni rohana ali Tuhan na pinasahat na tu tonga-tonga ni huriam sai pasu-pasu masalut na sai ukap manang aka pasu-pasu gudang di sude aka pardalanan ni nguluna Tuhan debatasi maroham sai pasu-pasu masalut ulan nami ali Tuhan ulah kami mamuka marsugut sahat tu ari namangihun asa di pada uho di sana kepermaran sonak kami ali Tuhan di bagasan linggo mammu jala di leokodo aka nauli nadinggan di tonga-tonga ni aka pangulaon di ganu pamibe dia karuas ni huriam di tikion Tuhan namarukil mengadupi persahiton namarukil mengadupi aka ragam parukilon di tonga-tonga ni aka keluarga nang di parkarejoan tuhodo pasaton nami Tuhan asa hotok tong rapdot nasida mangaleon hamalumon mangaleon gogo mangaleon pos ni roha di sude aka ulon nasida Tuhan pos ni roha nami marhite hata nami hatami ali Tuhan homa tok tong ali Tuhan nagabi ujak di ngulu nami lau mangarahong ngulu nami asa jupangama imahanguluan na pinatupam marhiti Yesus Kristus mau liati madi wale Tuhan satu tangamu masalu ngulu nami tangyang nami holan mengasam goreng Yesus Kristus martangyang hamituho amin. Di nama rede kita sia nomor 202 laus tapasat ma pilihat tanah padua hon dohon amplok tu diakoni sosial. Oh
amanami do inanami duk sai marbinggu hitan non sai sumanna jongjong mahami di jolo masih jalangan mahita songon tada hami na permisi tu hamu akamanami do inami lau makubasi di ulang de baru tak tutup mah di bagasan ibadat di kikion martang yang mahita ali di bata amanami na di bano gijang hodo harolwan ni saluhut silendon nadingkan dot nasa ulibasa na meliutus pasatami masian nelihon mi tu hami pilihan nami tu ho sa ijalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asal parhasya kami pilihan no pati bulan narajaun mu di tonga-tonga ni huriam daw di porti bion buhay marohan ami marhiti-hiti todim asal mutada hami gudang ni silendon mi tu hami asal girgiri kami mandok muliati itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di benar gijang saya pinarbadia magwarmu saya rumah harajaunmu saya saud malam mandero ham di benar tengon songon na di benar gijang leo matu hami sadari on hang lua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dong aramar dosa tu hami una kami tu gyuntu pangunjunan palua mahami sian pangagong mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu na siya Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sordakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damina tutodim amin.